Vere dignum et iustum est tecum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, quia ipsum in Christo salutis nostrae mysterium hodie ad lumen gentium revelasti, et cum in substantia nostrae mortalitatis amparuint, nova nos immortalitatis eius gloria reparasti. Et ideo cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omni militia caelestis exercitus, hymnum gloriae tuae canimus, sine fine dicentes.